יזכור אלוהים, שתצא בוז'ה, יזכור אלוהים את נשמות אחינו בני ישראל הקדושים והטהורים שנפלו בידי הרוצחים ונשפכו דמם. ביאסטנוvad, Stara Gradiška, Đakovo, Pag, Lobograd, Jadovno, Varšava, Bergen-Belsen, Auschwitz, Treblinka, Dachau. ובשאר מחנות השמדה באירופה, שהומתו ושנחרגו ושנשחטו ושנשרפו ושנטבחו ושנחקקו על קידוש השם. בעבור שאנחנו בניכם ובנותיכם, אחיכם וכוחותיכם נודרים צדקה בעד כחזכרת נשמותיכם בגן עדן תחי מנוחתם. לכן בעל חרחמים יסירם בסתר כנפח לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמותיכם, אדוני הוא נחלתם, וינוחו בשלום על משכבם, ונאמר אמן. Sjetih se o Bože, pa im daj onu nagradu koju si odredio pravednicima svojim. I daj da svijetom zavlada duh sloge i ljubavi, pa da svi ljudi žive mirno i srećno s njime i mi narod tvoj. Učini to zbog imena svog, učini to zbog onih koji su dali živote za tebe, učini to zbog svih onih koji trpe i pate zbog vjere naše od tebe. Budi s nama i spasi nas, amen. I tijena nešamotechem becrurot bicror hahaim, amen. Neka im duše budu sačuvane u vječnosti. Zihronam livraha, amen. Neka bi uspomena na njih bila blagoslov.